«وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات», боху Дала Къуръан чохь. ЧӀагӀо йина Дала ийман диллина болчу нахана, дика Ӏамал еш болчу нахана. ХӀун чӀагӀо йина? Шаьш Ӏаш болчу меттехь мехкан дай бар ма бу царех, дин тардалуьйтур ма ду царна. ТӀаккха хӀун до цара? Оха дин мостагӀаш. ХӀара дин, вайчул чӀогӀа дин Ӏамош ма бу уьш. «آمنوا» бохучун чу хӀун доху? Ӏакъидат ду, ийман. Делан чӀагӀо а кхарна тӀехь кхочуш ца хилийта, хӀара бусулба нах чӀогӀа ца хилийта, кхеран Ӏакъидат галдаккха деза олий, пайхамар заман чохь дуьйна схьа вайна тӀе кхаччалц хьадогӀуш хила долуш долу цӀена Ӏакъидат. Бен дац иза, хьуна лууш йолу цӀе дӀатӀе а туьллий, салафаш вуй, хӀунда аьлча цхьа а салафаш бац, салафаш муьлш бу вайна хаьа. Салафаш бу вай. Салафаш Ӏакъидат тӀехь ду вай. Вай хьан мел буьйцуш болу имамаш салафаш бу. Вай Ӏакъидат имамаш салафаш бу. Вай мазхӀаб имамаш салафаш бу. Вай хьадис имамаш салафаш бу. Вай бу салафаш. ХӀокхара хьан юьйцуш йолу зӀе ворхӀалгӀа бӀешарал дехьа а ца яьлла. Хьан яккхал муьлха ву, хьан дехьа йоккхур йолуш верг зӀе? «آمنوا» галдоккху тӀаккха, и Ӏакъидат галдоккху, бен а дац иза, шен лууш йолу теченеш юкъе а йохий. ШолгӀа «وعملوا» аьллачунах лууш дерг фикъхӀ ду. ХӀа, мазхӀабаш оьшуш ма дац, хӀунда ШафиӀи ву, хӀунда дерг ву, важа олий, хьадис хьан деачахьана, иза ду хьуна хьан мазхӀаб олий, хьуна аьлла дац имам ШафиӀис. Хьадис сахьихь долчу меттехь шен мазхӀаб ду хьуна аьлча, хьуначул дика хьадис хуушехь шена. Имам ШафиӀи виъ да ву асхьаб. ТӀекӀал хьалоьцуш волу. Цуьнан шен да чекхваьлча, цуьнан дайшкара дуьйна схьа виъ да асхьаб волуш ву иза. Абу Хьанифат ялх асхьаб шен бӀаьрге а вайна табиӀи хилла. Имам Малик вийца ца оьшу, инзаре чӀогӀа Мадинат чохь дуьххьара хьадис Ӏилма яздинчарех Муватта а яздина табиӀи хилла. Имам Ахьмад бин Хьанбал миллион хьадис дагахь хууша, табаӀ табиӀи хилла. Уьш бу салафаш. Церан Ӏакъидат ду вай Ӏакъидат. Оцу наха мазхӀабаш тӀехь хьегна долу къа букъа тӀехьа а кхоьссина. Хьуна хьадис карадахь, иза ду хьуна. Ас ши хьадис хьадалдо хьуна, хьуна цунна хьукм хьадаккха а хуур дац. Ӏелим нах тарбелла кхарна пӀелгаш тӀе а тебой, атта Ӏилма Ӏамадале а. Ӏилма Ӏамийна болчаьрга хаттар шу юьртахь бу шуна, хаза нехан санна Ӏилма а хууша, шайша когара хӀоьттинчу дуьйна схьа Ӏилма а Ӏамадина, Ӏамош а болуш, тахана а Ӏамош а болуш, дӀа а хьоьхуш. Хатта цаьрга, атта дуй Ӏилма Ӏамадан алий. ПӀелг тӀе таӀбан атта ду. ТӀаккха «وعملوا» аьллачунах лууш дерг фикъхӀ ду, иза а дӀадаьккхича. «الصالحات» аьлча лууш дерг дика хила йолуш йолу Ӏамал, и дика хуьлуш яц Делан дуьхьа ца йича, цунах лууш дерг тӀарикъат ду аьлла, тасаввуф ду аьлла. Ийман, ислам, ихьсан, кхоъ ду-кх Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу. Ийманехь галваьккхича, исламехь галваьккхича, ихьсанехь галваьккхича. Оцу кхаа меттехь хьо галваьккхича, чекхдаьлла-кх тӀаккха, хьуьнехь йина йолуш йолу чӀагӀо хьуна тӀехь ца хилийта хезаш ма бу уьш. Дала чӀагӀо шех тешаш болчарна, нийса тешаш болчарна, нийса Ӏамал еш болчарна, по правилам ян езаш ма ю Ӏамал, хьуна луучу агӀор ян езаш яц. Оцарна йина ю чӀагӀо, хӀун ду ца хууш лелош болчарна йина яц, нах бойучарна йина яц, бусалбанийн цӀий хьанал дечарна йина яц, ахь лело дош дац бохуш, нахана тӀе харц цӀе кхуллучарна йина яц. Царна йина яц чӀагӀо.